Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Kaya mo tagyagan na puno ang Kristiyano, makipaglakad ken Kristo nga ako, italgen mo ken kwa namin nga basun mo, suruten tidalan na. Tidaran, tipunno, ken tibiyag. Pakagagang kadagiti na espiritual nga adal, budno ken puro sursuro tinasantuan na surat. Amang itunday ti tao ti pudno dalan, tap na may liklik iti nakabutbutan nga dusa, ket magunod na ti biyag at nanayon ti sidong ti Diyos. Tidaran, tipunno, ken ti biyag. Mangyagang dito DZTV 693 tunggal Domingo alas 7:30 iti biga. Idandanon kada kayo ti Church of Christ, Rubio Galimuyod, Ilocosur. Tidaran, tipunno, ken tibiyag. Di pa nakapalintigaran na dalos ang nagpusukin kararwa, magnet kaikipanagayan na nuta, lang nagkalinaed ka. Maysa kadagiti Q ken clue ti panakaisalakan ket dagiti panagtalinaed, Brother Ray. Agkasapulan tayong agtalinaed tay suday ta ti nabaga sa sursuro ti nasanto na surat gapuna kunana sakbay nga nagserra ti baro atulag agtalged ka gingga ken patay ket itdektugan ka ti balangat ti biag wenno ti baligi wenno ti panakaisalakan. Naimbag abigat kadagiti amin na dumdumngeg dagitoy dagiti kakabsat yu ti tangatang ken gagayem yu ti tangatang Samuel Alejo Bagsangi Sr. Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Ado dagiti
nag-message ka dati ng puro mo't panagyaman. Panagyaman kan greetings. Ay so nga sinungbatan tayo mo't iti message ka kuna sa pasapan da kayon tunga kablawanan in tuno Domingo. Sapay kumata dumdumngeg kayo manen iti daytoy nga gundaway. Idi napalabas sa Domingo, Brother Ray, adda dayjay santa nga nasungbatan nga saludsod. Dayjay man ti ilepas ta ita. Tapno iti kasta ket maamuan ken makita ko dagiti dumdumngeg dagiti pudno a kaipapanan ti panakaisalakan ti tao. Pakibasa man bro, diyan na ikwa sa ludsod. Okay. This part, dear Pastor Sam, nangeg ko ti songbatyo ti saludsod, ti kabsat mi may papan ti panakisalakan ti tulisan ije cross. Kinapudno nagyama kami pa taninayon nyo dak kadagiti referensya mabalin amay salakan ti tao oray saan nga agbautisar. Kat pudno kasta ti sursuro ti Biblia, Pastor. Tingamin bautisar kat may saala dawat tinayembaganakam ti Diyos para iti tattao na muna Pedro chapter 3 verse 21. Kitayo nyo ti gwardiya ije Pilipos, ti bilin ni Apostol Pablo ken impaganatget na nga ramiden ti gwardiya ket kinunana. Mamati ka ken Apo Hesukristo ket may salakan kanto sika ken ti balay mo Arami chapter 16 verse 31. Saan nga pagpaganatget ang masapol ang babutisaran nga muna tapno may salakan, Pastor, saan na narigat nga awaten nga oray sana mabutisaran ti tao basta lakit di mamati ken ni Hesukristo ken awaten na si pupuso ken si papasneg kadagiti sursuro ni Apo Hesus ket may salakan dayta oray sana mabutisaran. Pastor, agyamanak dumdumeg kami ti programa yo, Pastor. Dayjay ti ayan ti saludsod idi ken ti reaksyon. Wen idi natalantan kan nailawlawag ti may panggap ti panakaisalakan dayjay tulisan ni Cruz nang tayo kadagiti kanayunan a references. Nya, ti kanayunan a references nga intud tayo ket dayjay naduma-duma a panangisalakan, naduma-duma a wagas ti panangisalakan ni Apo tayo nga Hesukristo bayat a sibibiyag. Dayjay dayta ti rumbeng nga maawatam gayem. Nya, dagiti na ited nga referensya idi kas kumakadagito kayat kung ulitan ti panakaisalakan dayjay tao asaan ang makagunay. Dayta ket masarakan iti Marcos chapter 2 verses 5 to 12. Naisalakan daytoy saan agapo ta isuket na mati. Naisalakan daytoy saan agapo ta isuket nagbabawi. Naisalakan daytoy saan agapo ta napan ken ni Apo tayo Hesukristo. No diket impan dagiti upat anang awit ken kuana indalan dapat iti bubungan. Dayjay ket nakita ni Apo Hesus ti regget ti pamati dagiti nangimet. Ken kuana saan na kinita dayjay masakit. No diket dagiti nangimet ken kuana. Idin mabigbig na kasta ken maawatan na kasta nakita na met dayjay saan ang makagunay a tao. Gapuna insalakan na kuna nati pamatim insalakan na ka. Kuna na niya, so ti panangisalakan ni Apo Hesus ijay saan ang makagunay, ket saan agapo ta isu tinapan, no di ket inyeg wenno impan dagiti upat nga nangimot ken kuana. Saan agapo ta isu ket nagbabawi. Now, kayat nakadinga sa uwan nga saan na masapol ti panagbabawi tapno may salakan ti tao, gayem. Anya, rumbeng nga maawatam nga dayjay panangisalakan ni Apo Hesus ijay tao asaan na makagunay ket saan nga isu ti pattern. Anya? Saan nga isu ti pagtuladan ti panakaisalakan dagiti tao ita. Tano dayjay ti pagtuladan tayo masapul asaan tayo metten ang makagunay. Anya? Ken masapul nga adda mangipan kada tayo ken ni Apo Hesus. Ken masapol nga ni Kristo pa ya. Masapul nga adda pay ni Kristo tapno isu na mismo ti mangted ti panakaisalakan. May sapay. Na sitar iti imununa dayjay babae ang managbasol. Dayjay babae ang managbasol kuna ti Biblia ti Lucas chapter 7 verse 37 to 50. Babae ang managbasol daytoy nga napan kini Apo tayo nga Hesukristo nagsangsangit daytoy ket nagkidaw iti kaasi ti Apo. Ket binugwan na iti lulwa kuna ti Biblia. Binugwan na iti lulwa dagiti saka ni Apo Hesus ken pinamagan na babaen iti buok na. Dayjay buok na tinangpunpunas na tapno agmaga dayjay lulwa nga isu tinang babasa iti saka ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket ti kuna ti Biblia binugwan na dagiti saksaka ni Apo Hesus babaen iti lulwa na kuna. Kasta ti kinapakumbaba ken kinapudno daytoy a babae managbasol dayta. Insalakan manen ni Apo Hesus dayta. Anya insalakan na
Pati pamatim, kung na insalakan na ka, wano saan kat inkan, kat di kag basulan, dagita nga wagas. Di no kasano ti kayat, ni Apo tayong Iso Kristo nga mangisalakan idi, di wagas, kasta tinaramid ni Sakyo. Ni Sakyo, nga nasitar tayo mo danta, iti Lucas chapter 19, verse 9 and 10. Anya tinaramid ni Sakyo. Tinaramid ni Sakyo, no, ang gaputi na kaysalakan na nagbabawi, kan isubli na dagiti amin nga nasubra ang inala na. Tayo sungarod kat agsingsingir iti buwis. Dagiti naluko na. No, kas pagadigan tadaman linuko na. Isubli na dahito iti maminpat adaras. Kas sagudayan iti daan at tulag. Dajay. Katanya ti kuna ni Apo tayong Iso Kristo. Imay iti dahito pagtaengan ti pannakaisalakan. Anya, mawatan tayo kadi nga insalakan na ni Sakyo, iti dahi tanga gundaway. Wen, insalakan na. Ngam ni Sakyo, insubli na dagiti, mabalin nga, nagkusitan na, kung na dahi local parlance tayo. Mabalin nga na nagbidutan na iti computation, tagsingsingir nga ron iti buwis. Ken dagiti dadumapay nga, nakaramida na iti basol, kung na isubli na dagiti, inaala na, iti maminpat adaras. So, kasjay mo tiwagas ti panakaisalakan ni Sakyo. Kasta ka di mo, tiwagas tayo ita, gayem. Masapul ka di, nga isubli tayo mo, iti maminpat. Kasagudayan ti daan atulag, surutin tayo kadidayay. Ngam sana kasjay tiwagas ti panakaisalakan ti tao datan. O, kita ma, dayjay babae nga managbasol, sabali tiwagas ti panakaisalakan na. Dayjay tao asan na makagunay, bro, sabali tiwagas ti panakaisalakan na. Okay. Dayjay ni Sakyo, agad sabali mo tawagas, ti panakaisalakan na. Ken ti baro abaknang. Dayjay baro abaknang, masarakan iti Lucas chapter 18, verse 18 to 23. Kuna na anya Apo manorsuro, kuna na anya teramidek tapno, magunod ko, matawid ko ti pagaryan ti langit. Kuna ti babaan narita, panakaisalakan. Anya nga itaramidek, kuna na ke, impalagip ni Apo Jesus, nya ti kuna na, amom ti 10 abilin, kuna na. Wen ammo, kuna na di baknang. Ket na aramid ko dagita sipud pay ubinga. Si kagayam na aramid mo dagita sipud pay ubing ka. Nya, dagita 10 abilin. Pagduaduak nuwen kunam. At anya tinarami anya ti kini sumbat ni Apo Jesus, idi ko na naramid nan sipud pay ubing. Nang sitar pa kit di agtakaw na di moit. Di ka mamapatay dagita. Adu dayjay sinitar na upat sa dayjay nga paset ti 10 abilin. Ngem anyati ko na ni Apo Jesus. Hanga umdas. San nga umdas dayjay 10 abilin na sinursurot na, san nga umdas tapno isuged makatawidan iti pagaryan ti langit. Anyati ko na. Agkurang ka. Mapan mo ka di ila ko dagiti sanikwam ket surutin nak kunana. San nga imbaga nga surutin naklatan? Adda kondisyon pa ila kong dagiti sanikwam ket surutin nak. May sa akarit, iti may sa abaknang. Katanya tinaramid di baro abaknang. Nagdumog piman. Kan timmalikod, ngamin nawadwad ti kinabaknang na. Gapuna, kuna ni Apo Jesus, anyan ang nagrigat. Kuna na, ti panakaisalakan dagiti babaknang, tanalaklakapay asumrek, dayay kamilyo, iti abot ti dagom, ngam ti may sabak ng sumreg iti pagaryan ti langit. Kuna na, apay, untad adda nga minya tagipat ganda ti kinabaknang da, ngam ti kinabaknang sa di langit. Sabali ti panakaisalakan na kumadaytoy, nya, agtungpal sa 10 abilin ken ila ko na dagiti sanikwana ket ited na kadagiti na panglaw dijay nga wagas gan surutin na ni Apo Jesus dayjay talo nga kondisyon iso ti panakaisalakan na sabali met nga wagas ti panakaisalakan na dayjay tulisan ni Cruz nga iso dijay nasitar tayon ken iso dijay 10 point of argument di tulisan ni Cruz nga naisalakan iti Lucas chapter 23 verses 42 to 43 anya sabali met ti wagas ti panakaisalakan na. Anyati ko na sika ko na di pada natulisan sika data ko na nagayam data nga dua ket may karita iti daytoy nga dusa ngem daytoy a tao ko na kina Apo Jesus san ang may karita awan basol na ko na san anto kinuna kina Apo Jesus laglagi pun nakapo no umay ka iti pagaryam ko na nya no pay siguro ti tutudwo na daytoy ket dayjay pagaryan nga
nga spiritual wenno di pagarian ang material takas tamet ti pamati dagiti Hudyo nga mangipasdek ti Mesias wenno ti Kristo iti maysa literal a pagarian ket isu ti agari ket parmeken na dagiti adu pa pagarian a mamarparigat ti Hudyo pakaibilangan daytan ti ari-ari ti lubong iti daydi a panawon ti imperyo ti Roma. Ngaman ti sumbat ni Apo Jesus. Itangal daw kuna na makipagyan ka kanya kijay paraiso. Naisalakan ka di day tawon no saan. Ammo day gayem tayo nga naisalakan. Ngem dadya ka di nga wagas ti panakaisalakan na kastamot ti wagas ti panakaisalakan tayo. Saan? Saan nga min na duma-duma ti panakaisalakan ni Apo Jesus bayat si bibiyag ha. Laglagi pun tayo nga iti kadana di cross si bibiyag pa ilang bro. O si bibiyag pa ilang tagsasao pa ilang. Bayat nga si bibiyag ni Apo tayo nga Isu Kristo mabalin na nga isalakan ti asino man iti na duma-duma wagas various ways nga kuna tayo nya adu nga wagas ti panakaisalakan da ngem saan nga dayi ti pattern tapno isu ti wagas meten nga panakaisalakan dagiti tao iti daytoy nga agdama ngamin kalpasan ti papatay na po tayo nga Isu Kristo na silyuanen ti baro atulag nga isu ti suruten kentong palen anya ti tao tapno ti kastamot may salakan gapuna sakbay nga napanigilangit iti Mount of Transfiguration brother Ray iti Matthew chapter 17 specifically ti verse 5 iti Mount of Transfiguration aday dyan ni Apo tayong Isu Kristo adamo iti dyan dagiti tallo nga apostol nga day ti inner circle ni Apo tayong Isu Kristo ni Apostol Pedro ni Apostol Juan ken ni Santiago ket iti verse 5 wenno iti verse 1 sapay kindi sige man urugyan man ditang basahin bro Verse 1. Ket idi nalaboy tinamngal daw ni Jesus inkuyog na da Pedro ken Santiago ken Juan nakabsat na. Ket si mangat da ti may sabamtay na tayag ken putputong. Ket nagbaliw iti sangwanan da ket naglawag ti rupa na kasla ti init. Ket dagiti pagananay na nagbalinda na po daw kas iti lawag. Ket adto nagparangda kadakwada da Moises ken Elias a makisasao ken kuana. Ket idi nagsao ni Pedro kinunana ken Jesus. Apo, nasayat nga bigyan tayo ditoy. No kayat mo agaramid kami ditoy ti tallo nga abong. Maysa ti may payken ka, ket maysa ken Moises ken maysa ken Elias. Idi agsasaw pay laeng adtoy ti maysa nga ulep anaranyag alininungan na idaket adtoy ti maysa timek ti ulep a kinunana. Daytoy iso ti anak ko adungdungwek. Iso apakay aywak. Iso ti denggenyo. Dayay. Agsasaw pa lang ni Pedro, ha? Una na, Apo, nasayat gayang magyantay dito, eh. Ket no kayat mo, di agaramid kami ti talong abong-abong. May sa kin ni Elias, may sa kin ni Moises, ken may sa kin ka. Agsaw pa lang ko ma, ngem inkat, nga? Inkat, nagbat-in ti ama. Manipo di ti ulep anaranyag kuna na. Ket nanghegda ti may sa timek. Daytoy iso ti anak ko adungdungwek. Sino kadakwada kadagiti talo ti tutudwan na bro? Ni Kristo. Ni Jesus, nya. Ni Jesus itutudwan na ijay. Tadalang dagiti talo ijay. Ni Elias, ni Jesus, kini Moises. Nga talo da. Daytoy iso ti anak ko adungdungwek ken pakayaywa ko na ha. Imposible nga tutudwan na ditak ni Elias. Imposible at itutudwan na ditak Moises. Ngam titutudwan na dita ammo tayo ken ammong gayam nga ni Apo tayo nga Isu Kristo. Titutudwan na dita. Isu apakay aywak unay kuno na isu ti denggen nyo. Saan ni Elias, saan ni Moises? Ni Moises isu ti mahibagi ti lintag, ni Elias isu ti mahibagi ti kadagiti mamadto, ni Kristo isu ti mahibagi ti baro atulag. Isu ti denggen nyo kuno na. Ano? So anya nga ti denggen tayo ni Apo Jesus. Anya ti kuno ni Apo Jesus sakbayan nagpalangit. Nga, ti mamati ken ti mabaw ti saran may salakan to kuno na ket ti sana mamati madusaan to. Aya? So ni Apo Jesus ti rumbeng adenggen tayo. No? Daytoyen ti testamento na nga nasilyuan babaen iti ipapatay na Hebrews chapter 9 verse 15 to 17. Nasilyuanan nagipekto daytoyen na testamento will nagipekto daytan nga isuitan ti pakaisalakanan tayo. Gapuna kuno ni Apostol Pablo brother Ray ito Roma chapter 1 verse 16. Nga ditoy lang nga may salakan ti taon awanan ti pannakabalin ti Dios ang mangisalakan ti tao malaksid iti may salakan. Anya ti kuno na bro? Ni Pablo may sa di po na 1:16. Iti Roma. 16. Iti verse 16.
Tadyak ibain ti ebanghelyo ta iso ti pannakabalin ti Dios amay paay ti pannakaisalakan ti tunggal may sa mamati umuna ti Hudyo ken ti met Griego. Ayun. Tadyak ibain kung na ti ebanghelyo, ta iso ti pannakabalin ti Diyos ang mangisalakan. Di tao. Babaen lang iti ebanghelyo. Gayam, nga may salakan ti tao. Nya? Basam ti ebanghelyo. Basam ti nasanto na surat ti baro at tulag nga iso ti testamento ni Apo tayong Jesucristo ket mabasam dita no kasano ti pannakaisalakan ti tao saan ka nga gibasar kadagiti wagas na idi bayat as ibibiyag pay no di ket kalpasan ti papatay na nga panagepekto ti testamento na iso dita ti ayan ti pannakaisalakan gayem nya saan nga pattern dita pannakaisalakan ti tulisan, saan mo ta pattern ti pannakaisalakan di babae man nagbasol, saan mo ta pattern ti pannakaisalakan ni Sakyo, saan a pattern gayam ti pannakaisalakan kuma dahil di baro abaknang, ken saan a pattern ti pannakaisalakan di tawa saan na makagunay ken kastama ti tulisan ijay krus. Panagkunak nalawag dita. Ada pa di sumarunong sa lunsod bro. Awanen, di jadi naudin. Kung ta kuna nang aming ke oresan kano nga mabautisaran ti may nga tao ket may salakan ta kuna kano ni Pablo ken ni aji magbambantay, mamati ka. Kuna nang aming kano, kay syempre ke gapota awa mo ti sabaling imbagano di ket mamati ken ni Kristo may salakan na. Anaming intuling nga binasa di bersikulo 16:31 lang amin ti binasa na. Iti nasanto na surat, narigat nga maawatan no agbasar ka lang ti may isang verse. Kasla mo lang kada tayo kung nakarudan. Kada tayo bro, agbibiyag tayo babaen iti panaganges. Anya? Maysa. Agbibiyag tayo gapo iti panangan. Anya? Ken iinom iti danom. Agbibiyag tayo gapo iti exercise. No ang kang exercise, ang kang maunat-unat ay nalakakamatay. Agbibiyag tayo gapo iti panagtrabaho. No ang kang trabaho, matay ka ti prinsipyo iti Biblia, no work, no eat policy. Anya? Dayta, hanggang ti panagbiag ti tao, agbibiyag tayo, gapo iti init. No, awan ti init, narigat nga agbibiyag ti tao. Agbibiyag tayo, gapo iti angin. Anya, agbibiyag tayo, gapo iti dayto isang kaparsuaan. Ngayon nagadaduda mo dayta. Mabalin ka kading agbiag lang, babaan iti panangan mo, kinyinom mo, awan enter aramidum, pay hangka maturugan. Awan na. Awan, matay ka. Awan na. Tagbibiyag tayo, gapo ta maturog tayo, agina na tayo. Tano, mangmangang kalangan, kan umininom ka, di ka matagtrabaho, pangalamtong iti kanam. Kan may sapay, no di ka maturog, ay, matay ka. Kung nga rin doon, dagiti mangagas ket, dayta kano pa nagpuyat, nga kanayon, iso dayta inot amang papatay pa iti tao. No? So, dayta ano pa naturog, mangted iti papatay. Ngam panaturog lang ka di, ti pagbibiyagan tayo, saan mo? Hamat, exercise lang ka di, angin lang ka di pagbibiyagan tayo, alagang angis kalatan ng kangamangan. Agang angis kalatan sang kanga uminom. Anya? Matay ka. Kasta kung mamawatan tayo nga mangang ka, umangis ka, agtrabaho ka, ag-exercise ka, kastamot lang tinasanto na surat. Iso nga gupom dagijay, amomon no kasanot agbiag. Anya? Tatako na tinasanto na surat, may salakan ti tao. Dahito ket parabor, that's correct. Parabor dayta, anya nga minti parabor, unmerited favor dayta. Parabor correct dayta. Ngam saan na kayat nga sawon nga awanen taramidem. Anya? Takunanan ni Apo Jesus in kayo Matthew chapter 28 verse 19-20. In kayo iti so amin alubong. Muna na kita mo bro. Pagbalinan nyo nga adalan dagiti amin a nasyon. No? About isaran nyo ida, itinagan ni Ama, kan ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Basahan bro, di pakabuklan na. Ket immasideg ni Jesus kadakwada ket kinasauna idakon kunana iso amin apan nakabalin na ited kanyak ijay langit ken iti rabaw ti daga. Verse 18 dayta. In kayo nga rod ket pagbalin ninyo nga adalan dagiti amin na nasyon na bautisaran nyo ida itinagan ni Ama ken iti Anak ken ti Espiritu Santo. Ngay surusuruyo kadakwada ngay wanan da dagiti so amin na banag ngay imbilin ko kada kayo ket adtoy addak to kada kayo ngagnanayom naging gana ti panungpalan ti lubong. Ayun, conditional pa kadana. Anya? Conditional kadana. Masapol nga isuro tayo dagiti amin nga insuro na kada tayo. Uno kadagiti apostol.
Ngayon, suro mo dagiti apostol ka dagiti tao. Ngayon, suro mo dagiti tao nga na nakasursuro, insuro damot kada tayo. Nga isumot ti batang tayo, nga isuro kada kwada, gatanya daji nga sursuro. In kayo, kuna na, tirurugin kayo sa pagbalinan nyo nga adalan dagiti amin nga nasyon. Bautisaran nyo ida, itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. So adda bautisan na patag dita. Apay DJ ka di agbambantay jay Filipos. Saan ka di nga nabautisaran? Nya? Saan ka di nga nabautisaran? Basahan tayo. Basahan tayo. Mangrugi tayo ni diyan ay verse 31 DJ. 16 verse 31 DJ versikulum gayam. Nya ko na. Ituloy mo hinggat 36. Kit kinunada, mamati ka kan Apo Jesus. Sakbay na. 30. 30. Kit inala na ida itirwar kit kinunana kada. Apo, anya tirbengko nga ramiden tapno may salakanak. Kit kinunada, mamati ka kan Apo Hesus Kristo, kat may salakan kanto, sika kan tibalay mo. Kit impalawag da ken kuanap ti sao ti Apo. Ken kadagiti amin nga day tibalay na. Kat idingin nala na ida iti day di metlang oras ti rabi binugwan na ida dagiti saplit da kat dagos anabaw ti saran iso kan amin dagiti kabalay na. Apay nga saan nga nagsarding ni Apostol Pablo, idi bagana verse 31. Anya ti kuno verse 31, mamati ka kuno na. Kaya na po Jesus, ket may salakan ka ken ti balay mo. Apay nga nagsarding ijay. Ti sumaron di ka ti verse 32, Impalawag da. ket impalawag da ken kuana. Siya o ti Apo. O ti sao ti Apo, apay nga masapol nga ipalawag. Ngamin ti mamati, awano ti pamati ket mangrugi ti panagdengeg. Saan napulos ang mamati dahi Philippian jailer, no saan nga impalawag ni Apostol Pablo dahi sasao ti Apo. Saan na mamati dahi no saan na nagdengeg. Ngamin ti pamati ag tao di ti panagdengeg. Kuna mo lang ti Apostol, Roma chapter 10 verse 17. Nga ti pamati ag tao di ti panagdengeg. Isang masapol nga dumngeg dahi Philippian jailer. Dumngeg nga talaga kay ti sasao ti Apo nga isu ti nangiduron ken kuana tapno mamati. Nga isumit lang ti nangitugod ken kuana tapno mabautisaran verse 36. 35. Isumula ti nangitugod. 36. Isumula ti nangitugod ken kuana tapno mabautisaran verse 36. Itan saludsudom kanyak gayem napatid ka di ti bautisar uno saan. Napatid ka di. No naisalakan dayayen Philippian jailer, idi bagan ni Apostol Pablo, mamati ka. Kini Apo Jesus, sika ken ti balay mo ket may salakan ka. No imbaga na ti kasjay ko makit nagsardengan. Mabal nyo, naisalakan ngamahan mo te, impalawag da katulad ket impalawag da ken kuana kuno nati sasaw ti Apo. Ngamin ti panagdengeg isu ti pagtaudan ti pamati. Tagtaw di ti panagdengeg data. Ken ti pamati ko na masapul a dumngeg ka iti sasaw ti Apo. Tano nangeg mo di sasaw ti Apon isu da ti mangiduron ken ka tapno agbaw ti sarkas iti narami da yunuko. Adu dagiti conversion na example sa iti nasanto na surat nga pangkitaan tayo nga dagitoy ket naisalakan da saan agapoy jay saan agapoy tulisan di krus. Saan nagapo wagas si panaisalakan na kinisakyo, saan awagas si panaisalakan na saan na makagunay a tao, saan awagas si panaisalakan na babae nga managbasol, no diket babaan iti ibanghelyo. O kita tayo dahiti da duma conversions, kita man bro. Dahiti da duma conversions iti nasanto na surat. O pakaibilangan dahita dahiti 3,000. Ideal daw ti Pentecostes. O dahita mas dati sa lunsod da ijay verse 37, tit ni Aramid chapter 2. Ken sinong bata dayta ni Apostol Pablo iti Aramid chapter 2 verse 38. Dagitoy ket Hudyo dagitoy sandan niya hanen nga imbaga ni Apostol Pedro nga mamati kayo hanen ngamin namati dan. Amuda dagiti paspasamak nailawlawag lang kadakwada dinengeg da anya ti kunana iti verse 37. Ket idi mangmangeg da daytoy napaladingitan ti puso dakat kinunada kada Pedro ken kadagiti dadduma ang apostol. Lalaki kabsat anya ti aramiden mi. Ket ni Pedro kinunana kadakwada agbabawi kayo ken mabautisaran ti tunggal may sa kada kayo tinagan ni Jesucristo. Amay pa iti panakikat dagiti basbasolyo ket awaten yon to ti parangkap ti Espiritu Santo. Ayun, naikat dagiti basbas do maikat dagiti basbasol mo ket nasaon may salaang kat awang arudin ti basol mo ne. Naikaten, nabautisaran da kadi uno saan? Aman, nabaga. Dahil niya timbili na Apostol Pedro. Nagbabawi, kan mabautisaran. Dagiti Samaritano. Anya, iti Aramid chapter
8 verse 5 to 13 dagiti Samaritano proselyte Jews dagito mix dagito yan na laukanda iti dara dagiti Assyrians iti verse 8 chapter 8 verse 8 anya una na Ket adda iti dakkel nga ragsak idi daydi nga ili. Ano na? Chapter 8, verse 8. Ngem idi nagnaad di jay nga ili ti may sa managan Simon ang nagaramit ti no siya. irugim ti 6 6. Ket dagiti adu at tawo nagmaymaysada nang ipangag kadagiti banag kasawsawan ni Felipe. Idi anang ngegda kan nakita da dagiti pagalasyanan nga naramid na. Tadagiti adu nga addaan ti espiritu anarugit rimorda nagtririyaw. Iti napigsa kat adu dagiti sana makagunay ken pilay ang naagasan. Kat aday ti dakkel aragsak iti daydi nga ili. Ngem idi nagnaad di jay nga ili ti may sa managan Simon nagaramit ti salamangka kat pinagsiddaw na dagiti tattaw ti Samaria nga kunkunan nang iso dakkel a tao iso pinati da amin idi. Nanipod iti kapasitan aging ti kadakkelan na kunkunada daytoy a tao iso daydi pa nakabalin ti Dios a managan dakkel. Ngem iso patyen daydi tagapo kadagiti salamangka pinagsiddaw na idati adungal daw. Ngem idi namati daken Felipe mangikas kasaba idi tinaimbag adama iti pagarian ti Dios ken nagan ni Jesucristo lalaki ken babae na bautisaran da. yun verse 13 Verse 12. verse 12 Verse 12 dayay na bautisaran da. Lalaki ken babae na bautisaran da verse 12. basa mo pa yung verse 12 O verse 12. Dayday. Ngem idi namati da ken Felipe ang mangikas kasaba idi tinaimbag adama iti pagarian ti Dios ken tinagan ni Jesucristo lalaki ken babae na bautisaran da. ayun verse 12 Verse 12 dayay. ayun na bautisaran da iti verse 6 dimngeg da iti verse 13 namati da ken nabautisaran da gusto law na iti mamati ken ti mabautisaran may salakan da kuno ni Apo Hesus iti Marcos chapter 16 verse 15 ken 16 di panakaisalakan ni Simon iso diyan nakita tayo pa di panakaisalakan ni Simon nga masarangan mo lang iti Aramid chapter 8 nga isudiye ko na nga managsalamang ka di ba managsalamang ka dita tiyan niya panakaisalakan ni Simon iti verse 13 nagbautisar might namati might may Nabautisaran. dayay Ethiopian eunuch kuno diya eunuko iti Aramid chapter 8 verse 36 to 41 anya iti verse 35 dinengeg na ni Felipe ni Felipe diya, dinengeg na ni Felipe, dinengeg na ti kaskasaba. Ebanghelyo ni Jesus nga mismo. Ebanghelyo ni Jesus, kuno na. Iti verse 37, nag-confess. In paduyak-yak na ti pamati na. Iti verse 38, nabautisaran. Tango na adto ita ti danom. Sino ti makapawil kanyak tapno mabautisaраnak. Kuno na. Ni Saulo, sakbay nga nagbalin nga Apostol Pablo. Nya anya ti naramid ken ko na iti chapter 22 actually talo dayay salaysay na mo panggap iti data ngem ti kitaan tayo di maudi nga salaysay chapter 22 iti verse 16 dimngeg iti sasaw babaan kini Ananias babaan kini Ananias iti verse 18 iti chapter 9 ison na bautisaran ken iti 22:16 nga kuno naapay-apay agtaktak ka tumakder ka ket pabautisaran ka ugasam dagiti basbasol mo nga awagam tinagan na. Una ni Ananias kini Saulo. So nabautisaran uray pa ni Apostol Pablo nabautisaran. Anya? Nabautisaran ni Dina convert. Ni Cornelius, bro. Aramid chapter 10. Aramid chapter 10 ken dagiti kabalay na. Dagiti kakadua na ti Aramid chapter 10. Dimngeg da dayto iti verse 33 in kasaba ni Apostol Pedro ti Ebanghelyo namati da dagito iti verse 43. Namati da dagito iti verse 40 iti chapter 10 nagbautisar da amin dagiti nagbautisar da ni Lydia DJ umuna nga convert iti Europe ni Lydia iti Aramid chapter 16 sakto nga na convert DJ Philippian jailer anya adda ni Lydia dita iti 16 verse 13 to 15 nagdengeg iti kaskasaban ni Pablo tay suday ta ti bunga DJ Macedonian call iti tagtagaynap na nagdengeg namati iti verse 31 iti verse 14 namati ken nabautisaran iti verse 15 13 14 15 data amin dagiti example ti panaka-convert iti ken nagkristyano iti baro atulag nabautisaran da bro nabautisaran da namati da nugupgupom amin dayta makitam nga no kasano ti panaka isalakan masapul adumngeg gayam nya salama mati laeng mamati laeng masapul adumngeg masapul amamati ngamin ti pamati agtao diti panagdengeg
masapol nga agbabawi, tama na agbabawi kayo. Kuna na, ken mabotisaran itong galmay sa kada kayo. Masapol nga ada confession. Uno pa nagipaduyak-yak kasi tinaramid ti yuno ko, ken masapol mabautisaran. Nga, masapol mabautisaran. Ada pa iti saludsod dito bro, anya kano tinagdumaan ti bunyag ken bautisar. Santa nga masungbatan rin tala limbos sa ti orasan. Nag-overtime Wan ited minto mo ken kagayam ni Orlando Orfiano dito ited minto ken ka ti sungbat na dito iti sumaron Domingo ken dagiti dadungo pa yan nagsaludsod ken kastamot ten DJ history. Etymological meaning data bunyag ken bautisar. Awanin ti oras sayo, agyaman kami ti panagdengegyo, dagiti kagayam yu ti tangatang. Di kablaw ta sakbay ti pumakadatan bro. Okay, pagimanan dagiti may manan nga uno dagiti timmarabay manan iti dayto nga programa iti dalan ti pundok ken tibiyag dagiti adum na dumdungag kanang mangbibuya iti social media iti pakadanon ti stasyon iti DCTV 693 kHz kan agyaman kami ken imbang aldaw. Bigat yamin. Inyawis mi ti panagipagdaydayaw yu kada kami ti Church of Christ iti Galimuyod iti Barangay Rubio, Galimuyod Ilocosur, alas 9 data madamdamalan mga rugitayon. Ken kasama ten ada ti Jayami nga Bible Correspondence Course ken Home Bible Study. Pakamuyo kada kami 0917-179-9768. 0955-361-2819. Dagiti kagayom yu ti tangatang ken kakabsat yu ti tangatang pumakpakada iti naimbaga bigat iti Domingo. Samuel Alejo Bagsangi Senior. Rinaldo Arquinas Guerrero Jr. Naimbaga bigat. Kaya mo't agyawan ako no ang Kristiyano, makipagnakag ken Kristo nga ako, italgen mo ken kwa na amin na basun mo, surot ken tidalan na. Tidaran, ti pudno, ken ti biag. Pakagagang kadagiti na espiritual nga adal, pudno ken puro sorsuro tinasantuan na surat. Amang itunday ti tao ti pudno dalan, tapno may liklik iti nakabutbutay nga dusa, kaya't magunod na ti biag at nanayon ti sidong ti Diyos. Tidaran, ti pudno, ken ti biag. Manggigang dito DZTV 693 tunggal Domingo, alas 7:30 ti bigat. Idandanon kada kayo ti Church of Christ, Rubio, Galimuyod, Ilocosur. Tidaran, ti pudno, ken ti biag. Digil kay di ay sa bali. Hindi na pan sa bali. Sa bali. Ay, Jesus, di namin mo lang ikat niya. Gano'n yan. Bye-bye. Bye-bye.